Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mutia Balkis Winanda, mahasiswi Universitas Islam Negeri Sumatera Utara. Nah, pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan satu materi geometri mengenai sudut dan garis. Nah, di sini kita akan membahas mengenai pengertian sudut dan garis, serta hubungan antara sudut dan garis, dan latihan soal mengenai sudut dan garis. Yang pertama, mengenai pengertian sudut dan garis. Nah, pengertian garis dapat didefinisikan sebagai kumpulan atau himpunan titik-titik yang bersejajar dan terhubung secara kontinu, yang mana garis merupakan kurva lurus yang tidak berujung dan tidak berpangkal. Artinya, garis dapat diperpanjang pada kedua arahnya. Sedangkan untuk sudut ialah suatu objek geometri yang tersusun dari dua sinar garis dengan kedua pangkal sinar garis tersebut bertemu pada satu titik. Sederhananya, sudut adalah daerah yang dibentuk oleh pertemuan antara dua buah garis lurus atau dua buah sinar. Selanjutnya, hubungan antar garis dan sudut. Nah, perhatikan gambar di samping. Gambar di samping merupakan dua garis sejajar yang dipotong oleh sebuah garis, yang mana menghasilkan hubungan antara sudut yang meliputi sudut sehadap, sudut bertolak belakang, sudut sepihak, baik sudut sepihak luar maupun sudut sepihak dalam, serta sudut berseberangan, yaitu berseberangan dalam dan berseberangan luar. Sudut sehadap. Sudut sehadap adalah sudut-sudut yang menghadap ke arah yang sama terhadap garis potong dan mempunyai sudut yang sama besar. Nah, contoh sudut sehadap ini pada gambar 1.1 adalah sudut A sehadap dengan sudut E, sudut B sehadap dengan sudut F, sudut C sehadap dengan sudut D, sudut D sehadap dengan sudut H. Kemudian sudut yang bertolak belakang. Nah, sudut yang saling bertolak belakang dibentuk dari dua garis yang saling berpotongan. Dari kedua garis tersebut akan terbentuk empat sudut yang saling berpasangan. Keempat sudut yang saling berpasangan tersebut akan membentuk sudut yang saling bertolak belakang. Contoh dari sudut bertolak belakang pada gambar 1.1 ialah sudut A bertolak belakang dengan sudut D, sudut B bertolak belakang dengan sudut C, sudut E bertolak belakang dengan sudut H, dan sudut F bertolak belakang dengan sudut G. Selanjutnya, sudut sepihak. Sudut sepihak adalah dua sudut yang berada di dua garis sejajar yang berbeda dan berada di sisi garis potongnya yang sama. Nah, sudut sepihak ini terbagi menjadi dua, yaitu sudut sepihak dalam dan sudut sepihak luar. Untuk sudut sepihak dalam sendiri merupakan dua sudut dalam yang terletak pada sisi yang sama. Contoh sudut sepihak dalam pada gambar 1.1 adalah sudut C sepihak dalam dengan sudut E, sudut D sepihak dalam dengan sudut F. Sedangkan untuk sudut sepihak luar itu merupakan dua sudut luar yang terletak pada sisi yang sama. Contohnya pada gambar 1.1 adalah sudut A sepihak luar dengan sudut D, sudut B sepihak luar dengan sudut H. Nah, selanjutnya sudut berseberangan. Sudut berseberangan ini sendiri juga terbagi menjadi dua, yaitu sudut berseberangan dalam dan sudut berseberangan luar. Sudut berseberangan dalam merupakan sudut yang terletak di antara dua garis sejajar dan berseberangan terhadap garis potong dan mempunyai sudut yang sama besar. Nah, contoh sudut berseberangan dalam pada gambar 1.1 adalah sudut C berseberangan dalam dengan sudut F dan sudut D berseberangan dalam dengan sudut E. Sedangkan untuk sudut berseberangan luar merupakan sudut yang terletak di luar garis sejajar dan berseberangan terhadap garis potong dan mempunyai sudut yang sama besar.
Contohnya pada gambar 1.1 adalah sudut A berseberangan dalam dengan sudut A, sedangkan sudut B berseberangan dalam dengan sudut G. Baik, selanjutnya kita masuk pada latihan mengenai sudut dan garis. Nah, pada gambar kita disuruh tentukan yang pertama sudut sehadap, yang kedua sudut sepihak, baik sudut sepihak dalam maupun sepihak luar, yang ketiga sudut bertolak belakang, dan yang keempat sudut berseberangan, baik sudut berseberangan dalam maupun sudut berseberangan luar. Nah, untuk sudut sehadap itu sendiri ialah sudut 1 sehadap dengan sudut R, sudut 2 sehadap dengan sudut S, sedangkan untuk sudut P sehadap dengan sudut 3, sudut Q sehadap dengan sudut 4. Kemudian untuk sudut sepihak, yaitu untuk sudut sepihak dalam, sudut P sepihak dalam dengan sudut R, sudut Q sepihak dalam dengan sudut S. Dan untuk sepihak luar, sudut 1 sepihak luar dengan sudut 3, sudut 2 sepihak luar dengan sudut 4. Kemudian sudut yang saling bertolak belakang. Nah, untuk sudut yang saling bertolak belakang ialah sudut 1 bertolak belakang dengan sudut Q, sudut 2 bertolak belakang dengan sudut P, sudut R bertolak belakang dengan sudut 4, sudut S bertolak belakang dengan sudut 3. Selanjutnya, sudut yang berseberangan. Yang pertama, sudut berseberangan dalam. Nah, untuk sudut yang berseberangan dalam ialah sudut P berseberangan dalam dengan sudut S, sudut Q berseberangan dalam dengan sudut R. Sedangkan untuk sudut berseberangan luar ialah sudut 1 berseberangan luar dengan sudut 4, sudut 2 berseberangan dalam dengan sudut 3. Mungkin cukup sekian yang dapat saya sampaikan mengenai materi geometri yaitu sudut dan garis. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semuanya. Terima kasih. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.